Kuramjaya pokpa laininghau yaifaba nongnana tauna tengbanba oiriba lamda tha oibana kharamlai faurakle urigi upani nanausu hulakle mapugi rathangna lairangsu satkhare lairangi mayoni nawifam oigare ibungo laininghau na yathang chukhare pokpa paren khudambu faugare kuramjaya pokpa laininghau yaifaba nongnana tauna tengbanba oiriba Taujangi masakna nabukning oiduna taibangbu nayaina semagi ninguna irangi ipakna nuwangbu oikhiba nabungning ganing upumna maksukhiba irangi thaina ingaren oikhiba ingaren yaibina ningsingba phangkhiba kuramjaya pokpa laininghau yaifaba nongna tauna tengbanba oiriba nate kinayagi pangangi lausingi pumna magwatana mapungbu oibagi oiningba oiduna launingba lauduna nabukning lamchatna nongbu oiduna tengbanba thongduna nathakta hapkhiba ingaren mongna thengguren oikhiba kuramjaya pokpa laininghau yaifaba nongna tauna tengbanba oiriba thengguren laisnana pukhatpa wagare tengbanba hakpana ipuroi nangare oksaren oiduna ngakchauna pukhatle mapugi athangna tengbanba oirakle Puro ibungo ngakpa kumaini yaifari haiduna taibangnu suwangani kuramjaya pokpa laininghau yaifaba nongna tauna tengbanba oiriba oksaren chokthare mathongna longghare yeknaba sagaina langgoilang changhare mabukning onmana pasot oighare nongsaren phidukpu mapuna laughare langgoilang thattuna yeknaba ngamjare yaifaba leibunbu tattana chaithare kuramjaya pokpa laininghau yaifaba nongna tauna tengbanba oiriba Yeknaba ngambasu mabukning thungkhide pukningna pamasu taibang sak phangkhide ningbagi mahaina mabukning thungkhare pisaki mawongna taibang sak oighare phangingba phanghare launammu taughare malemgi pukningde aremba oighare kuramjaya pokpa laininghau yaifaba nongna tauna tengbanba oiriba waina chawkhiba wayen munkhiba matamgi khongleina makok loighiba malemgi mathakta taakhiba hirangum murengi mongba masada tinbagum apokpa ibungo taibangbu semghare mamingbo mathabu masada tinghare kuramjaya pokpa laininghau yaifaba nongna tauna tengbanba oiriba taibangpan phaughare mapangan phangkhare mapagi athangna malembu hatkhare malembu hatkhiba maichakti kangi lainingba ahanna maichakpu kokpiye taibangi lainingba lambibu tamjighi malembu hatkhiba maichakpu kokchighi kuramjaya pokpa laininghau yaifaba nongna tauna tengbanba oiriba pukningna sana oi lamchatna konsengoi apomba leirangda khoinu khoin pharoi lairei pak konungda laininghau panbagum sanagi tangmanda nungaina phambagum nungai taibangna mabukning sengjari awana nangdana mapuga loinari kuramjaya pokpa laininghau yaifaba nongna tauna tengbanba oiriba mapugi mahumna yaibi koning thire matamgi mayaina wakhansu honghare oidaba wakhanbu thawaina pamghare nattaba lamchatna pamulam phangghare tamthiba pukchena mabukning oikhiba tengbanbu kumaibu asumna semkhiba kuramjaya pokpa laininghau yaifaba nongna tauna tengbanba oiriba taibangi chinjangna loksingdi phangduna matamgi irangna pukningdi chetuna apokpu mapugi manambu phangjighi bungo laininghau masada konjighi masabu hatphade mununa laujighi mapugi athangna lairaipak phangjighi kuramjaya pokpa laininghau yaifaba nongna tauna tengbanba oiriba angauba sabonu mapuna tongani akiba masakna yeknaba hatkani kumaibu loiduna thaganbu tarani tengbanba pumba irangbu oigani angakpa mapare nangakpa kumaini angakpa thauramni angakpa mawongni kuramjaya pokpa laininghau yaifaba nongna tauna tengbanba oiriba hauhamgi warini loibhamgi panthengni tengbanba marupna lepnaba wayeni warisi taraga taibang palangani mapugi thaujana lairaipak phangani mapugi waribu manaina phongjari taragi thauganbu tattana taujari kuramjaya pokpa laininghau yaifaba nongna tauna tengbanba oiriba yaifaba yaifaba yaifaba